Seemtirnak a tumpi 33. Jakob in Esau a tong. Jakob in Esau cu milai 400 thawn an ra kha a hmu tikah a faate pawl cu Leah, Rachel le a nusung pahnih hnenah a ṭhekter thluh. A nusung pahnih le a faate pawl cu hmasa bik ah a ret, a sangtu ah Leah le a faate pawl a ret ih neta bik ah Rachel le Joseph a ret hai. Amah Jakob cu a hmaiah a feh ih voi sarih tiang a hmai leilung tai in a lu a kun hnuah a u hnenah a va thleng. Sikhalsehla Esau in Jakob a hmuh tikah tong dingah a va tlan ih Jakob cu a pom. A hngawng in a kuah ih a hnam, cule an pahnih in an ṭap tlang. Cule Esau cu khua dang a ṭang ih nunau le nauhak pawl a hmu. "Na hnenih nunau le nauhak pawl hi zoso an si?" tiah a sut. Cutikah Jakob in, "Na siahhlawhpa keimah ih Pathian in i zaangfah ih i pekmi fale pawl an si," tiah a ti. Cun a nusung le an faate pawl an ra ih upat pe in an lu an kun. Cuih hnuah Leah le a faate pawl an ra kun. Cule a neta bik ah Joseph le Rachel an ra ih an lu an rak kun ve. Cule Esau in, "Ṭilva rual ka rak tong zomi kha ziang sullam so a si?" tiah a sut. Jakob in, "Bawipa, na hmai ṭha ka co theinak dingah a si," tiah a hung ti tikah Esau in, "Ka duhzat cu ka nei ve ko, ka naupa, na ta pawl kha cu nangmah in nei ko aw," tiah a ti. Sikhalsehla Jakob cun, "Cuti a si lo pei, na mithmai i coter a si ahcun ka laksawng cu na sang hram pei. Atu cu ka parah na thinlung tluang zetin a um ih ka hrangah na mithmai hmu cu Pathian ih mithmai hmu bangtuk a si. Zaangfah tein na hrangih ka rak kengmi laksawng cu co hram aw. Pathian in i zaangfah ih ka ṭulmi pohpoh cu i pek a si," tiah a ti. Cutiin Esau ih a san hlan lo a hnek zo rero. Cule Esau cun a sang. Cun Esau in, "Ka tim ka tuah pei ih ka feh pei, keimah in hmai ka lo hruai ding," tiah a ti. Asinain Jakob in, "Bawipa, ka fale pawl hi an nauhak tuk lai hrih ti cu na thei ko. Cule ka tuu le ka caw pawl tla ka ruah a ṭul fawn. Hnawifawh lai hril an si. A khaltu pawl in ni khat ah hla tuk an dawi a si ahcun an thi thluh ding. Curuangah Bawipa, nang hmaiah rak feh sung aw, Seir ram ih na hnen ka thleng tiang ramnung le nauhak pawl an feh thei tawkin ka hung lo dawi ding," tiah a ti. Cutikah Esau in, "Cuti asile na hnenah ka milai pawl a hrekin ka tanta pei," tiah a ti. Asinain Jakob cun, "Na thuruat thiamnak parah ka lung a awi, Bawipa, sikhalsehla an tang a ṭul lem lo ding," a ti. Curuangah Esau cu Seir ram ah cuih ni ah a kir sal. Jakob cu a pok ih Sukkoth ah an feh. Cutawk amah ih hrangah inn a sak ih a ramnung hrangah deuh a suang. Curuangah cuih hmun cu Sukkoth tiah hmin an sak. Jakob cu Mesopotamia ram ihsin a kir tikah Kanaan ram Shekhem khua himdam tein a thleng. Shekhem khua pawngah a puan inn cu a sak. A cuih hmun cu Shekhem ih pa Hamor ih tefa pawl hnen ihsin ngun tangka 100 in a lei. Cutawkah biakṭheng a dong ih a hmin ah El, Israel ih Pathian ti ah a sak. Seemtirnak a tumpi 33.